Guys, hari ini kita mau konvo lagi nih. Rute kita menuju tanjakan Sitinjau Lawik guys. Tanjakan yang terkenal ekstrim. Nah, ternyata tidak kuat nanjak guys. Hingga akhirnya terjadi remblong. Untuk kalian yang mau pergi jauh, harap dipastikan dulu remnya ya guys. Tekan tombol subscribe untuk mengetahui perjalanan selanjutnya ya guys. Terima kasih.邂逅，让茫茫人海中孤单的你和我手牵着手，从此我会用尽全力保护你的所有，我愿意这样陪。